barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hawailana wa la alaina ya Allah ya Rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Puja beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kami rayeuk lom. Bau beuet bacut teuk. Bau beuet bacut teuk. Efek lom leupah beuet bacut teuk. Puja beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Seubab ngon nikmat nyoe geutanyoe udeb, ngon nikmat nyan geutanyoe maté, ngon nikmat nyan geutanyoe tamong dalam syeuruga. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, bak patéh nyan keuh geuboh nan iman. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Alheuh nyan tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat nyang laén lé Allah keu geutanyoe, teumasok nikmat umu, nikmat seuhat, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan geutanyoe tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe, teumasok malam nyoe geubi ujeuen lé Allah. Jadi ujeuen nyoe doa, na dua macam doa. Na doa bil maqal. Doa bil maqal takheun qaulun peurkataan, nyan tameudoa. Na doa bil hal. Ya, lagée dakwah Nabi, dua macam dakwah Nabi. Na dakwah bil maqal, na dakwah bil hal. Bil hal nyan tingkah laku sidroe ureuëng nyan dakwah. Meunyoe meunan doa, na doa bil hal. Tanyoe malam nyoe pakon itôh ujeuen, doa. Ureuëng beureumbang geumeudoa beuitôh ujeuen malam nyoe. Hana teungku, soe peugah hana, yoh gohlom ujeuen ka geukheun lé ureuëng awai, seudia payung seubeulom hujan. Ka awai meulat-lat payong ka bunoe uroe ka. Jadi sama deungon ka siap keu ujeuen. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, le pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, beuneupeutroh lé Allah keupada Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia, mudah-mudahan beumulia, gurée-gurée geutanyoe, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusunnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemudi yang na lam gampông geutanyoe, juga kepada panitia dakwah beserta jajarannya, yang mulia dan yang terhormat Imum Mukim, kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh aduen adoe lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Geutanyoe malam nyoe yang hadir nyoe sama-sama dalam rangka taperingati Maulid. Jadi, i Aceh nyoe aneh Maulud i Aceh. Bak gob di Jawa hana lé Maulud inoe hat, ka abéh. 12 Rabiul Awal lheueh khauri ka abéh urusan. Geutanyoe di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyan ban cinta ureuëng Aceh keu Nabi, sabe-sabe geupeugét Maulud. Nyoe tatakot ukeue bak meupakat-pakat lom sampai lam puasa mantong Maulud. Jipeugah lé ureuëng hanjeuet tapajoh khauri, tapeugét malam. Ya, meunan. Ka, meunyoe bak gob hana lé khauri Maulud. Itulah yang membedakan Aceh dengan ureuëng laén. Ya, neukalon, kan? Geutanyoe ureuëng Aceh watée meukawen, na ba ranup, ranup, sebab ureuëng Aceh pajoh ranup. I gob di Jawa teungku hana nyang ba ranup. Ya, peue taneuk ba teuma? Bumbong karét? Ka? Meunyoe meunan, hadirin yang dimuliakan Allah, pakon geutanyoe sabe-sabe tapeugét Maulud? Tiep-tiep thon tapeugét Maulud, Maulud sabe-sabe lagée nyoe. Padahai rata ka tapeugét Maulud, peugét dakwah. Rupanya tapeugét Maulud nyoe itamong dalam rukun iman geutanyoe. Tanyoe ureuëng nyang meuiman, rukun iman, daerah nyoe padum ka rukun iman? Macam gét. Rukun iman geutanyoe na nam peukara. Nyang peurtama, iman nyan dua macam iman. Kan? Nyang peurtama, dua boh nyoe beutameuiman, meunyoe hana tameuiman dua boh nyoe, han sah iman tanyoe. Nyang peurtama, amantu billah wa bima qalallah. Kalau ata lam masalah meureumpok jameun kan? Amantu billah, tapatéh keu Allah. Wa bima qalallah, dan tapatéh peue nyang geuyue lé Allah, peue nyang geutham lé Allah. Nyan iman. Ka saboh. Nyang keudua, iman geutanyoe amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geuyue dan nyang geutham lé Nabi. Meusti tapatéh keu Allah mantong. Hana tapatéh keu Nabi, han geutueng iman geutanyoe. Tapatéh keu Nabi mantong, hana tapatéh keu Allah, han geutueng iman geutanyoe. Meunyoe meunan, peue ata nyang meunyangkot ngon Maulud? Meunyangkot ngon Maulud, nan deungoe mi? Hai nan deungoe? Ha, peue lalée droeneuh ngon aneuk miet? Gara-gara aneuk miet bloe kueh nyang geu. Ka? Jinoe meunyangkot deungon Maulud. Tapatéh keu Nabi, meunyoe meunan ureuëng hana patéh keu lahé Nabi. Keu Nabi lahé han geupatéh, kiban cara geupatéh keu Nabi? Meunyoe meunan teungku ureuëng han patéh Maulud, peue ta Maulud nyan? Maulid. Arti maulid, barang yang dilahirkan. Peue ta tapeulahé? Oh, lahé aneuk, ka keuh lahé aneuk tu maulid, berarti lahé aneuk. Meunyoe maulid Nabi, berarti nyang geupeulahé na Nabi. Maulid. Han seb apui. Mahayun tu. Aci neupeu beuet lam efek bah beuet lam cutu thang muhu-muhu. Ié lé, ié treun. Apui han seb. Han seb apui karu ni, meunyoe leubeh apui cit payah plueng mandum. Sebab ujeuen nyoe that ka bulut bu ujeuen. Aci neupeubuet efek lam uteuen sang. Kon su thon hana gét, su lông hana paih. Ka? Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh beungéh keu Maulud Nabi, artinya beungéh keu lahé Nabi. Meunyoe keu lahé Nabi beungéh teuh sama dengan ujong beungéh keu Nabi. Ureuëng meunyoe beungéh keu Nabi, teungku, murtad. Murtad. Meunyoe meunan beungéh keu Maulud Nabi sama dengan beungéh keu lahé Nabi, murtad. Meunyoe meunan bak Maulud nyoe hana mayang-mayang, teungku. Hana mayang-mayang. Itamong dalam rukon iman geuta, nyan neukalon bak patéh keu Nabi kan ka patéh. Pakon tapeugét Maulud, pakon tapeugét acara lagée nyoe, ngak tadeungoe ceurita Nabi, ngak tapatéh keu Nabi, nyan neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, keu tanda ureuëng meuiman. Ya, meunyoe ka tameuiman, ci neukalon meunyoe ka meuiman. Meunyoe dalam Al-Quran, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng meuiman. Geupeugah lé Nabi, tanda ureuëng meuiman saban lagée eungkot lam laôt, eungkot lam ié, tacok eungkot nyan tapeuteungoh u darat. Watée tapeuteungoh u darat, imeulawan-lawan i darat. Watée imeulawan-lawan ka hék imeulawan-lawan, tacok eungkot nyan tatiek lam ié lom, susah peuseunang. Eungkot tatiek lam ié susah peuseunang. Seunang, pakon seunang? Karena ié nyan teumpat eungkot. Meunyoe meunan tanyoe na posisi droe maséng-maséng. Tacok eungkot tatiek lam ié seunang karena ié teumpat eungkot. Tacok keubeue taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana payah. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Ya kan? Teumpat droe maséng-maséng. Alèh nyan lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Ha? Lam kotak. Bui. Ibu kenal babi, Bu? Bui pat teumpat jih? Teumpat bui lam uteuen. Meunyoe meunan bui teungku han item jak bak jih, jih galak bui lam uteuen, Bu. Ka? Meunyoe meunan ureuëng meuiman, ureuëng maksiet na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tacok taba bak teumpat ibadat seunang geuh. Tapakat u meuseujid, adak jeuet bék teubiet-teubiet lam meuseujid, pakon teumpat geuh. Tapakat bak majlis taklim seunang, tapakat bak zikir seunang, tapakat bak dakwah seunang, pakon teumpat droe. Maka geutanyoe lam malam nyoe ka lagée eungkot, maken itoh ujeuen lebat, maken lam ié nyan taplueng. Pakon geujak laju-laju ureuëng, walaupun ujeuen bulut teumpat geuh. Meusti tamupakat meunoe geutanyoe di gampông Beureumbang nyoe. Tagunci pintoe meusi, pintoe rumoh mandum. Ubena pintoe pageue tagunci kan, tapakat teuk lét bui tu. Talét bui ramé-ramé, tabuka pintoe meuseujid. Taparoh bui beuilôp lam meuseujid. Eh, ilôp. Ha, ya. Pakon? Karena meuseujid kon teumpat bui. Bui teutap imita uteuen, ilôp lam uteuen. Ha, ni, meunyoe meunan ureuëng nyang han tem seumayang, tapakat jak u meuseujid, nyang keu lagée tapeulôp bui. Kon teumpat. Tapagab keunoe, tapagab keudeh, takheun lagu, tadakwah, hana makna ju. Ya, meunan. Ya, teuh nyan. Allah geukheun, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya mereka yang sudah kafir, meunyoe jih ka kafé, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan, saban. Puta saban, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? Boh na tabi nasihat atau hana? Ujong jih puta geupeugah Tuhan, "La yu'minun," han meuiman. Adak beutanaseuhat lam punyueng tapruh, teutap jih han Han meuiman. Meunyoe meunan nyang model han patéh Teungku, beurangkapeue jeuet tapeugah, teutap han patéh. Han patéh. Watée lôn meuceukat that nyoe keu bui, cit deungoe. Nan deungoe dah. Watée lôn meuceukat keu bui that nyoe, entah lôn peugah ureuëng nyang han tem jak meuseujid, nyang han tem jak bak beuet teuh tapeugah jak lagée bui teuh takheun meunan na gasa. Ha? Gasa kan? Cit gasa, kan gasa ku. Na nyang gasa lom kheun Tuhan. Leubeh parah geutanyoe manusia nunggu, leubeh parah geutanyoe daripada bui ngon asée nyang leubeh parah nyoe. Meunyoe hana tapatéh lagée kheun Tuhan. Sineuk Allah kheun puta kheun. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Kan sering dengar ayat nyan kan? Ureuëng nyang mereka itu, lahum bagi mereka itu, qulubun la yafqahuna biha, geubi até hana ipakai, hana seumiké ngon até nyan. Geubi mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubi punyueng la yasma'una biha, han tem deungoe. Ujong jih puta geukheun Tuhan. Ulaika kal an'am. Mereka itu seperti binatang. Man bui nyoe binatang. Nyoe, lagée binatang. Geutamah hai Tuhan. Bal hum adal. Leubeh sesat. Mak teuh geukheun leubeh sesat nyan, bahasa nyoe leubeh paléh jih daripada binatang. Bal hum adal kheun Tuhan. Leubeh paléh jih daripada binatang. Aci neu teungku lôn buktikan nyoe paléh geutanyoe ngon binatang. Hai. Sidroe ureuëng nyoe contoh, di gampông Meunasah Beureumbang, sidroe ureuëng inong geurah ileue aneuëk geuh, aneuëk SMA jak sikula agam. Teungoh geurah-rah sileue teungku kan, geukalon teuk lam gantong sileue ka meupunjot lam plastik. Geubeudôh geucok lé mai geu-eu puta nyoe, geu-eu lagée sira. Tingat geupat ipajoh boh amplam putéh. Sira-sira hana iboh lé ileue. Geucok geubuka lé mai, geurasa. Watée geurasa teungku mamèh kon, masen kon. Nyoe saka kon, sira kon, puta ilée. Rupanya bak geuduek-duek nyan tingat geuh, "La ilaha illallah sabu-sabu sang." Seubab na geu-eu bak TV sabu-sabu. "Alah ya Allah, aneuk lôn ka ipiep sabu-sabu. Oh Tuhan, pakri lah ya Allah Tuhanku. Wak jok jih bak beuet jameun. Kujok jih bak sikula, ka ipajoh sabu-sabu. Oh Tuhan." Rupanya dudoe woe geujok teuk bak yah. Hai ho neuh. Neu-eu sigam tanyoe ka ipiep sabu-sabu. Ban geucok lé yah geu-eu hu muka yah. Geupreh ju jih woe. Meunan iwoe teungku geudong yah bak babah pintoe geutumpang keu ieng yah. Geutanyong bak jih. "Pane kawoe kap?" Iteu'oh lé aneuk woe bak ngon, Pak. "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Pak Sidin." "Sidin toh?" "Sidin." "Sidin toh?" "Sidin, Sidin Bang Leman." "Ma ku. Kurang aja kah?" Kuta lé pak nyan. "Sipak keu ma ku. Bu kubi lhok ka lakée. Kujok kah bak sikula. Uroe malam kumita raseuki. Kupeurayeuk kah, kubi eumpeuen keu kah. Rupanya sabu-sabu ka pajoh." Puta lé pak nyan, "Puta-puta ma keuh. Lagée bui kah." Nyan geukheun lagée bui kan? Nyan watée geukheun lagée bui kah. Aci teungku bayang siat, meusti teukeudi likot rumoh geuh nyan na bui, kiban peurasaan bui. Ya kan? Iseuôt lé bui likot rumoh. "Oh, bék neuk tudoh-tudoh kamoe pajoh sabu-sabu beuh. I kamoe meurukok hana kamoe piep." Ikheun lé bui sabe-sabe bui ka bloe peurtama tateuk rumoh-rumoh ma geuh. Ha ni, leubeh parah geutanyoe ngon bui. Imeu'en chip. Imeu'en chip ngu. Teungoh imeu'en chip nyan geu-eu lé yah hai. Geukheun lé yah hai. Hai. Ubena ulama-ulama mandum ka geupeuhareuem chip. I teungku tiep malam bak dakwah geupeugah chip. Bak khutubah Jumaat geupeugah chip. I kah mantong ka meu'en chip. Lagée asée kah. Nyan lagée asée keuh. Nyan meunyoe na asée yub moh kiban itu ulée asée. Ai. Bék tudoh kamoe, boi kamoe meu-HP hana. Ya kan? Aneuk droeneuh meu'en chip, jak tudoh-tudoh kamoe. Ha, neukalon leubeh parah aneuk geutanyoe, leubeh parah geutanyoe nyang han tapatéh peurintah Allah daripada binatang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk lé nan deungoe nyoe. Ka? Nyoe sang lé speaker ka jeuet tasut plastik di ngon raya su. Hana lé ujeuen kan? Hana ujeuen lé kan? Oh, ka ureueng thon. Ha, sut ka deh. Ha, silak, ha, glah tu. Ha, benar. Ijih meunyoe meubalot meunan lagèe tanyoe toh geunteut keunan. Teutoh geunteut meunyoe lé ija tho gèt geude su geunteut. Meunyoe lé ija bulut, ah. Lagèe ureueng keuneuk maté tu. Nya, leuek kan, com bak u ku, até kutru kan. Kukutru geng. Kukutru gu, roh geude. Com bak u, tacok leuek tapeutoe lam tem. Kukutru geng tu. Kaméng ku nyoe meusu biasa, mbek, mbek, mbek. Aci neucok kaméng culok lam guci, peng, peng, peng. Kadang-kadang itu thon. Ka? Meunyoe meunan, ya. Malam, ya, ka raya tu, no. Malam nyoe, meunyoe taceurita keu Maulud, ka seuring tapeugah, tapi tapeugah cit iuk sapat. Tapi sang meunoe hana mangat até lôn, meunyoe hana lôn peugah keuleubihan gampông geutanyoe Meunasah Beureumbang. Peue keuleubihan gampông tanyoe? Keuleubihan gampông Meunasah Beureumbang nyoe Teungku na lam kitab. Nan teupeue beureukat? Nyan droeneuh tinggai hinoe hana teupeue keuleubihan gampông. Ilôn kan ban lôn teupeue keuleubihan gampông Meunasah Beureumbang, ya Allah, uman hebat that Meunasah Beureumbang. Adak meukon ka tinggai lôn tualang cut lôn jak duek keunoe. Peue keuleubihan gampông tanyoe, ci neueu lôn peugah nyoe. Dang-dang tapeugah keu Maulud. Ka? Dalam donya nyoe, Teungku, lam donya nyoe, na teumpat nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, dan Meunasah Beureumbang nyoe iteubiet cahya nyan. Na cahya di gampông Meunasah Beureumbang, ibeudôh cahya nyan teumbôs ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon malaikat. Makhluk laén han deuh ikalon. Pi malaikat deuh geuka, nyang keujeuet meunoe peugah Tuhan. Na nyang deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Ya, meunan peugah. Contoh, deuh ikalon lé binatang, tapi han deuh ikalon lé manusia. Keunan manok sigoe-goe bak rumoh tanyoe, manok teuku'uek baroekon, u, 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 roh geude. Tapi na manok teudong meukrok-krok keunan. Meutikui, krok. Tapi keu peue ka keunong peunyakét manok. Rupanya dudoe tajak cukéh-cukéh ka teuga lom. Nya, rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk maté. Po manok keuneuk meuninggai, nam padub uroe teuk keuneuk meuninggai. Iteupeue lé manok nyan, han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Meunyoe jeuet ipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Kan? Meusti beudôh manok jak peugah bak po, droeneuh dua uroe teuk meuninggai, taseuôt kah seupôt nyoe. Apa ya puyo ke ma aku. Na nyang deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Lagée seumacam kasyaf. Allah na geubi iéleumé keu manusia, iéleumé kasyaf. Na tom deungoe iéleumé kasyaf? Na mi? Hana. Ureuëng nyang na iéleumé kasyaf nyan geuteupeue keujadian ukeue Teungku. 10 thon ukeue, 100 thon ukeue, ka geuteupeue. Lagée contoh Abu Ibrahim Waila geupeugah Tuhan. Abu Ibrahim Waila Teungku, na tom neujak Waila? Lôn ka lheueh lôn jak bak kubu Abu Waila. Na lôn jak pidato ka dua goe bak gampông Abu Ibrahim Waila. Jadi lôn kalon teuk Na lorong saboh. Lorong lam blang geudeh, rayeuk lorong nyan, meunyoe tajak ngon moto lôt. Ubé paih saboh moto timang geudeh, ituléh bak lorong nyan, Lorong Abu Ibrahim Waila. Lorong Abu Ibrahim ituléh. Lôn tanyong keupeue ituléh Lorong Abu Ibrahim. Geupeugah lé ureueng inan, meunoe Teungku. Awai, uroe jih Abu, ilôn sang mik ureueng gét paih lé, oh ka ureueng thon. Aci neupeubuet lom beu ureueng. Hon, cit neupeubuet efek beu teuk puta kejadian. Nyang ka bih, ha? Puji pun-pun. Apui nyang deh, ha? Ka? Rupanya kan ipeugét Lorong Abu Ibrahim Waila, bak saboh uroe Abu geujak ngon Honda. Na ajudan geuh, ajudan. Geukheun lé Abu, watèe nyan gohlom na lorong. Geukheun lé Abu tulak Honda, lam blang, lam blang itulak Honda. Tulak teuk lam blang Honda. Ibeudôh ajudan itulak, Abu geutulak cit Honda. Tulak lam blang, igob teungoh imeu-u Teungku. Ikeubah langai-langai lé ureueng meujak tulak teuk Honda Abu ramé-ramé. Tulak ju tumbôh gampông Beuladeh. Lam blang tulak Honda. Maka lucu lam blang tulak Honda. Rupanya gara-gara geutulak Honda lé Abu inan teududoe ibangun jalan. Ipeugét di jalan ku. Jalan nyan teumbôs bak gampông geutulak Honda lé Abu Waila. Maka iboh teuk nan Jalan Abu Ibrahim Waila. Neu keulebihan Abu, geutulak Honda lam blang jeuet jalan. Itanyoe tatulak ateueh jalan jeuet blang. Abu Ibrahim Waila pernah geucok gapu sineuk, gapu tuléh. Geujak bak keudè nyang meulaboh, geuceue bak bintéh keudè. Tri, geuceue. Timang ku, lagèe teuboh beuneung. Na padum uroe keumudian, iék di banjir. Watèe iék banjir, geuceue lé Abu. Hana leubeh, hana kureueng. Nyang keu na iék ié ku lagèe meuceue nyan iék ié. Nyan geuteupeue keujadian ukeue. Nyan ban Abu Ibrahim Waila. Sidroe ureueng, ureueng tuha nyan geuceurita bak lôn. Ilôn Teungku keu Abu Waila nyan hantom lôn hai Abu kheun gobnyan. Ureueng Waila ceurita bak lôn. Seubab ilôn ngon Abu seulayeue lôn. Tuha Abu lé bék tuha Abu. Ilôn abang lôn hôi keu gobnyan, kareuna kamoe sapat meu'en jameun. Jadi bak saboh uroe watèe musém meukat-meukat minyeuk, bloe-bloe minyeuk, minyeuk payah that na watèe nyan. Payah that, teudiak cok bak galon ijaga lé polisi. Geukheun bak Abu Waila lé ureueng nyan, "Abang, nyoe sang nyang payah that lam gampông minyeuk payah that na. Nyoe macam tameukat minyeuk le péng teuh. Meunyoe meunan neubi pangkai beu. Neubi pangkai lôn keuneuk bloe minyeuk, tameukat-meukat minyeuk." Ya, geulakèe. Ka hék geulakèe péng bak Abu Waila. "Neubi hai abang hai," kheun gobnyan. Geuculok jaroe lam gantong geuh, geusuet teuk péng 500 rupiah. 500 rupiah péng ting. Ha, geukheun. Ingat geuh lé ureueng nyan, 500 rupiah puta tabloe. 500 rupiah meugeukhem teuk, 500 neujok, beuleu neujok. Pane jeuet tabloe minyeuk 500. Geuseuôt lé Abu Waila, meunyoe han ka tueng ka geulawa lam jerigen geudeh. Ka keuh geucok péng nyan meugeutiek lam jerigen minyeuk. Geujak mita péng pai laén uku meugeujak bloe minyeuk. Geujak bak galon gob laén hana minyeuk, gobnyan na minyeuk. Keu gob laén han ibi, keu gobnyan ibi. Ijaga lé polisi lom inan uku bak galon, i gobnyan ikeue polisi geupeuduek jerigen. Hantom pernah ipeugah sapeue. Oh, lheueh geuangkot geuwoe keudeh ka trok gampông barô geubuet polisi. Nyan ban rupanya dudoe seunang geuh gara-gara geumeukat minyeuk, rupanya péng Abu lam jerigen. Nyan ureueng kasyaf. Jadi ureueng kasyaf nyan seumacam lom di Aceh Teungku Chik Tanoh Abee, kan? Kuchik Tanoh Abee, na tom deungoe-deungoe Kuchik Tanoh Abee? Nah, Teungku Chik Tanoh Abee, Teungku jameun di Aceh. Geutanyoe gohlom lahé, ma geutanyoe gohlom na. Teungku Chik Tanoh Abee ka lheueh geupeugét riwayat, geupeugét nazam lé Teungku Chik Tanoh Abee, 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Tanda keuneuk kiamat 10 nyang rayeuk. Meunyoe taeu nyoe ka sép tanda nyan, tinggai preh watée sagai. Tanda-tanda donya ka akhé geupeugét lé Abu Teungku Chik Tanoh Abée Cineue mandum trok. Puta nyang geupeugét jameun trok. Akan keujadian lam gampông teudong keudè meubanja. Uroe nyoe ka trok? Ban saboh nyan keudè, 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 neueu ikeue meulasah keudè. Hana teutuho-tuho jak keudè, ban saboh nyan lam blang ka idong kaphé. Padahai blang-blang ureueng Islam tapi teumeung duek kaphé. Ka keudè ban saboh nyan. Alheuh nyan geupeugét lom tanda akhé apui tutong ban saboh nyan. Ka trok tutong ban saboh nyan. Hana tutong inoe, tutong idéh, hana tutong i Ulèe Glé, tutong di Pidie, di Meureudu, hana tutong di Meureudu, tutong di Sigli, tutong, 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 ka trok. Alheuh nyan peue lom? Ié raya hana pre-pre, ka trok ié raya neukalon. Ié raya piôh bak tanyoe ijak bak gob, baroesa piôh di Malaysia. I Malaysia ka ngop bubong-bubong rumoh. Uroe nyan kheun ureueng Aceh i Malaysia maksiet that, puhan teuma, bah beuh hanyot i keudeh. Golom habéh teungoh tapeusapat bantuan ideh. Di ureueng Aceh teungoh peusapat bantuan keuneuk kirém Malaysia, barô keuneuk trok ka ié raya bak tanyoe ka payah tacok pulang. Ka? Hana eu trok mandum kan? Alheuh nyan tanda kiamat, prang saudara. Ka trok, ka lheueh teurasa nyoe. Uroe nyan TNI lawan TNA. Sabe-sabe Islam, watèe muprang, ibeudôh TNI timbak, "Allahu Akbar!" Bum! Iseuôt lé awak TNA, "Walillahil hamd!" Sabe-sabe Islam ka trok. Meunyoe meunan cit neukalon ureueng kasyaf meunan geupeugah Tuhan. Jadi ureueng kasyaf, sidroe ureueng nyang le desya. Na deungoe? Sidroe ureueng nyang le desya geulakèe amphon bak Allah. Geupeuamphon lé Allah, bisa kasyaf, peue lom ureueng nyang hana meudau, ya kan? Ureueng nyang meudesya nyang geupeuamphon desya bisa kasyaf, peue lom ureueng hana meudau, na ureueng hana meudesya? Na? Na, ngku. Nyoe malam nyoe di gampông Meunasah Beureumbang nyoe kan. Nyoe untông na ureueng hana meudesya lam kawan nyoe, ramé that ureueng hana meudesya nyoe, ngku. Sangkira tinggai tanyoe-tanyoe nyang meudesya, sang cit geulanteue itreun itak mandum, ngku. Tapi kareuna meujampu geutanyoe malam nyoe ngon ureueng nyang hana meudesya, maka bala geupeutheun lé Tuhan. Geubri ujeuen mantong sagai. Ujeuen pih ujeuen ié treun. Meunyoe sangkira hana ureueng nyang hana meudesya nyan, kon ujeuen ié, apui treun. Na ureueng hana meudesya peue hana? I Meunasah Beureumbang, na peue hana? Na. Toh ureueng hana meudesya? Ya, nyang duek bak kurusi keue. Hana meudesya, ipat lom. Nyang golom balek. Aneuk manyak ubeuet nyang golom balek na desya? Hana. Watèe hana meudesya, ureueng nyang hana desya deurajat sama ngon malaikat. Nyang keujeuet ka watèe taba aneuk miet ka lam seuminggu taba bak gob ka na. Watèe taba rumoh gob jak jok seudeukah, han pat. Alah bèk keudeh kheun mai. Alah keupeue keudeh lam até mai, pakon neujok aju lom tamah lom. Geukheun lé ureueng po rumoh, bèk hai hana mangat, woe soh malaikat. Padahai aneuk miet geuba geupeukheun malaikat. Padahai nyang taba ureueng, tapi pakon geukheun malaikat. Rupanya tingkatan jih kareuna hana desya saban ngon malaikat. Nyang keujeuet na aneuk miet nyang hana desya, na nyang geupeugah kasyaf lé Tuhan. Na muphom lôn peugah? Ijih kasyaf, geuteupeue 10 thon, 20 thon, 100 thon keuneuk keujadian, nyan ka geuteupeue geuboh nan kasyaf. Itanyoe uroe nyoe kon kasyaf, kacop. Pat beda kasyaf ngon kacop? Meunyoe kacop, lagèe tanyoe teuk keujadian barô tateupeue. Pluk icop bak pruet, apap ku. Nah, nyan kacop. Meunyoe kasyaf, ukeue geuteupeue. Contoh aneuk miet ubeuet saboh, ngku. Na aneuk miet umu 2 thon, atau hana trok 2 thon, ubeuet, aneuk miet ubeuet, ngku, kan? Aneuk miet umu ubeuet nyan, kan? Rupanya ayah jih mengajar bak sikula, watée beungoh lheueh geuseumayang suboh, meunan lheueh geuseumayang suboh geusôk bajée-bajée, lheueh geumanoe-manoe ka gleh geusôk bajée-bajée, ayah jih mengajar keudeh u Batée Iliek. Samalanga mengajar ayah ngon honda geujak. Asai geuneuk jak ayah jih, geucok aneuk geuh lam ubeut nyan geutingku siat. Geucok geupeuduek ateueh honda geuba u lam gampông jak bloe kueh. Lheueh geubloe kueh geujok keu aneuk. Watée keuneuk beurangkat, geukheun lé ayah, "Ayah jak ilée, beuh, dadah, dadah, dadah lom." Aneuk miet beuet, "Dadah." Kheun lé ma, "Kiss bye, kiss bye." Muah! Rupanya tiep-tiep beungoh lagée nyan. Bak sibeungoh nungku meuhai tem teuk. Rupanya hai tem aneuk nyan imoe sabe-sabe, ilakée seutôt yah hai. Watée ilakée seutôt yah hai, rupanya ayah hai geucok jak bloe kueh lom. Geujok lom. Watée geujok lom lé ayah, hai tem cit imoe nungku. Geukheun lé yah bak mai, "Hai, ka peutamong u dalam keudeh." Geucok lé mai geutarek nungku geupeutamong u dalam. Watée geutarek lé ma, jitarek jilbab mai lé aneuk. Rupanya iklok muka-muka mai. Watée jiklok muka mai meugaréh inoe lhée krek nungku, habéh teubiet darah. Padahai di mai barokon cukup gét geujaga muka nungku, beudak bak online geupeusan. Tapi rupanya ka iklok lé aneuk, imoe sabe-sabe lakée seutôt yah. Rupanya geubeudôh yah geuteubiet teuk. Watée geuniak meungajar, trok keunan bak geuteubiet bak simpang ulée glé nyan, bak jalan nyan. Meunan trok keunan itajo moto saboh L100 puam ipok. Muprek-prek yah inan meuninggai. Itelepon lé gob, "Assalamualaikum," telepon ma, "Waalaikumsalam." Ayah sinyak ka geutinggai geutanyoe. Masya Allah, geumo ma ubé raya. Rupanya aneuk nyan ka bunoe awai imoe nungku. Iteupeue lé aneuk nyan ayah keuneuk meuninggai. Ineuk peugah hanjeuet. Padahai ineuk peugah lé aneuk, "Ayah, ayah, bék neujak, ayah, L100 ka trok u Meureudu, ipreh droeneuh." Hanjeuet ipeugah. Iteupeue hanjeuet ipeugah. Watée ka jeuet ipeugah, geubalek Tuhan hana iteupeue. Meusti geutanyoe kan ka jeuet ipeugah, hana teupeue lé. Man peue jeuet geubalek teungku, meusti jeuet iteupeue jeuet ipeugah, kok bahaya lom. Pakon bahaya teungku, abéh ipeugah rahsia yah bak ma. Teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, mak, tanyoe sang karena mak laén saboh teuk." Ayah bunoe ideh pajoh bu deh, Meureudu deh. Ngon ureueng inong nyan. Geukheun lé yah, "Bék angkon-angkon, peue nyang angkon-angkon." Abéh ipeugah aju mandum, mandum leungkap fakta. Teuhah bahaya. Alèh nyan dudoe mi buka rahsia mai lom bak yah. "Ayah, ayah, tanyoe pih karab na apak saboh teuk." Imak beuklam simalam beungoh hana teungeut geu-inbox agam laén. Geutuléh nyoe, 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 nyoe. Peuet goe kirém gamba. Mak tanyoe na nyang hana sôk jilbab kirém gamba keudeh. Ayah jih piôh uma hana geusôk bajée kirém keunoe. Habéh peugah rahsia, teuma meunyoe rahsia tanyoe habéh bongkar lé aneuk tiep uroe peugah nyan nunggu. Han teupeue pih nyan cok listrik ka lam cok meuculok lam punggong jih teuculok. Bele. Nyang u hana ie. Una hana teubiet. Bèk neueu keunoe malèe gob. Ai tem ie. Bukai lé. Empat ai tem ie. Meunyoe meunan nyan ka cap geupeugah Tuhan. Ka. Jadi deuh ikalon lé jih, han dikalon lé gob. Deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé manusia. Jadi na cahaya lam donya nyoe nyang teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang na deuh kalon malaikat. Puta nyan cahaya nyan, ci neueu peue teumpat. Nyang peurtama, nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét lam donya nyoe Ka'bah. Ka'bah nyan i Meukah tok nyang na. Nyang Ka'bah. Ka'bah nyan Baitullah. Puta Baitullah, rumoh Allah. Jadi, watée phon geupeugét donya nyoe nunggu, watée phon-phon geupeugét donya nyoe lé Allah, i Meukah geupeugét, idéh phon geupeugét. Watée phon jeuet donya nyoe deungoe lagée keuboh ie nunggu. Lagée keuboh ie. Maka geuboh nan lam Al-Quran, Bakkah. Bakkatun mubarakah. Puta Bakkah nyang keuboh. Jadi donya nyoe watée jeuet phon nunggu lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci nunggu. Teududoe proses treb bak treb, kreueh, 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 watée kreueh meujeuet lagée donya nyoe. Nyang keujeuet peue nyang geupeugét Tuhan nyan meunyoe bahasa jih na proses geupeugét. Jeuet manusia lagée nyan geupeugét Tuhan. Neu-eu jeuet tanyoe manusia dari segumpal mani. Dari segumpal mani dudoe jeuet keu segumpal darah. Dari segumpal darah jeuet keu segumpal daging. Geupruh teuk roh baru jeuet keu manusia. Meunyoe meunan donya nyoe geupeugét Tuhan lagée nyan, na proses. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka jeuet lagée donya nyoe, baru dudoe ka geupeugét manusia, meutrok teuh manusia keunan. Trok manusia ramé, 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 watée ka ramé, Allah ka geupeugét Ka'bah, ka ramé ureuëng, watée ka meutamon ureuëng, geubalek nan dari Bakkah jeuet keu Meukah, puta Meukah. Kota Meukah, kota nyang keujeuet meunyoe ka ramé, ka teudong bangunan ka ramé, geubalek nan kota. Pat tinggai kota Bireuen. Pat tinggai kota Banda Aceh. Pat tinggai kota Lhokseumawe. Pat tinggai kota Berembang. Nggak cocok banget gitu loh. Kan lom ramé. Bang ka idong toko-toko ka le singoh ka ikheun kota lé ureuëng. Meunyoe meunan nunggu ka jeuet keu kota Meukah. Jadi Ka'bah awai ka na nunggu. Watée masa Nabi Nuh ié raya, banjir raya that-that, geupinah Ka'bah lé Allah. Dudoe masa Nabi Ibrahim, Allah geupeurintah keulai bak Nabi Ibrahim. "Ibrahim, na lôn ya Allah, tabeudôh gata tajak tayak bangun lom Ka'bah keulai." Beudôh Nabi Ibrahim jak yak bangun Ka'bah. Neukheun lé Nabi Ibrahim bak Allah, "Ya Allah, hana lôn tupat lé dasar, pondasi hana lôn tupat lé, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, ta-eu u langét, geuyue kalon u langét na awan meutumpôk itam. Taseutôt awan nyan." Beudôh seutôt Nabi Ibrahim ijak awan, ijak awan nyan dudoe meuidong teuk. Watée idong ibeudôh cahya. Watée ibeudôh cahya nyan keuh pondasi Ka'bah, bak dasar geupeugét Ka'bah. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah. Watée geubangun Ka'bah nyan, Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, na lôn ya Allah, cok batée sineuk nyang na dalam syeuruga, tajok bak Nabi Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Batée nyan geuboh nan Hajar Aswad. Puta Hajar Aswad. Hajar batée, Aswad artinya bersangatan hitam. Batée nyang bersangatan hitam. Dasar droe batée nyan ka hitam, bukon. Putéh batée nyan, putéh that-that. Pakon jeuet keu hitam? Di saát watée ka meupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia ijak yak tawaf, watée tawaf icom batée nyan. Rupanya batée nyan deungoe lagée beusoe beurani. Watée tacom batée nyan, itarek. Puta itarek, itarek bak tanyoe. Puta itarek, itarek desya geuta. Ya, ureuëng meunyoe ka tacom bak Hajar Aswad, nyan desya tanyoe icok keu jih mandum. Tanyoe lagée putéh, lagée lahé bak ma teuh putéh gleh, putéh hana desya. Jadi, karena desya manusia iseudot lé jih, ipuek lé jih mandum icok desya gob, maka desya itu hitam. Nyang keujeuet batée nyan jeuet hitam. Nyang keujeuet ada iéleumé terbagi dua, na iéleumé putéh, na iéleumé hitam. Iéleumé hitam hana gét ngku. Iéleumé putéh teuh peugét dayah. Nyan ureuëng jak u dayah, iéleumé putéh. Peugöt i meulasah, Samadiyah i meulasah ju, meuratéb cok mik peuduek ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," bak mik ju. Ya, ni ata putéh, seumeubeuet lagèe nyan, puhu lampu jak ramé-ramé. Tapi meunyoe ata itam, ku hana jeulaih. Ureueng seumeubeuet ileumèe itam pane na. Kunci pintoe rak keue tamong rak dapu. I gob laén, ipuhu lampu, i gobnyan geupeulon lampu. Hina lam teupok nyan, ait, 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 lam teupok nyan, ka teupeu that. Nyan, maka tanyoe neu dakwah putéh. Tapeugöt lampu-lampu, peugöt hiasan lagèe peulamin lom. Hei, ureueng beuramé. Meunyoe dakwah hana göt, teungku cit model musa-musa. Meunyoe meunan, teungku, hai. Batèe Hajar Aswad, singoh di akhirat geupeugah lé Allah Taala na lidah. Geuboh lidah, geuboh mata lé Allah. Iék saksi lé batèe nyan, ureueng-ureueng nyang peureunah com batèe nyan, iék saksi lé Hajar Aswad singoh. Meunyoe iék saksi lé Hajar Aswad, ureueng nyang iék saksi nyan mandum seulamat tamong dalam nyan, Hajar Aswad. Nyang keujeuet udeb geutanyoe meunyangkot ngon batèe. Dalam ibadat tanyoe na meunyangkot ngon batèe. Aci neu udeb tanyoe kan? Dari udeb sampai maté tanyoe trok akhirat meusangkot ngon batèe. Hana patéh ci neukalon. Sidroe ureueng inong di meunasah beureumbang melahirkan. Jameun. Ureueng inong melahirkan. Watèe melahirkan meunan ban lahé, geucok aneuk batèe ubé boh u teupuliek geutot. Lheueh geutot batèe nyan geubalot ngon ôn lawah. Óh lheueh geubalot ngon ôn lawah, geucok geubalot ngon ija andok tuha, geucok geupeuduek bak pruet kana. Ya kan? Nyoe awai. Basa Aceh peue ta geukheun? Madeueng. Nyoe basa Pidie madeueng. Ya kan? Berarti bahasa Aceh madeueng, ureueng inong madeueng. Awak agam bahasa Indonesia? Madang, lagèe tu janoe. Nyang meunyoe phon ka salah, sampai habéh salah. Ureueng inong madeueng geucok batèe geupeuduek bak pruet ka phon. Alèh nyan tabeudôh tajak bak dapu. Bak dapu nyan trok tapeuduek beulangong, tapeuduek kanot, beuna batèe cit lhèe neuk. Geuboh nan batèe seulungkée nyan kan? Seulungkée. Aneuk inong beulara nan bahasa Indonesia, seulungkai. Ka. Alèh nyan tapajoh bu beuna kuah. Kuah nyan pih beuna alat, beuna asam. Payah tapéh cit. Meunyoe meunan beuna batèe, batèe peue? Batèe mupéh. Ka? Beuna batèe. Cit batèe sabe-sabe dia. Kamoe agam meujak u glé, meujak u blang, meujak u lampôh. Meuba cangkôi, meuba parang, meuba babat. Beuna batèe cit, ngak tajam cangkôi, ngak tajam parang, ngak tajam babat. Beuna batèe, batèe meuasah, batèe kan? Hana eu batèe tapi. Tapeugöt rumoh, ngak kong rumoh, beuna batèe cit. Batèe koral, batèe keurikil, batu bata. Batèe. Kamoe agam ngak ganteng siangen beuna incin. Bak incin nyan pih beuna batèe. Sampai uroe nyan sibok ngon batèe nyan siat. Di kamoe sibok ngon batèe, droeneuh ngon bungong. Ka? Beudôh cok peubloe kaméng-kaméng, jak u Meulaboh, jak seutôt ék 300 u Meulaboh, jak mita batèe. Jak mita batèe giok. Rupanya asah puwoe keunoe trok u lhèe glé, asah lhèe uroe barô lheueh. Watèe lheueh jikat keu incin puwoe rumoh, peugah teuk bak ipeuriksa, "Oh, kon giok bang, solar." Ka solar. Meupép-pép peurumoh rab dua uroe geupeubloe kaméng, jak bloe incin. Geutumbok peurumoh ngon batèe nyan, rupanya kon solar, Teungku, Pertamax iteubiet. Batèe. Na ureueng di gampông geutanyoe, Teungku, buet geuh, geutreun lam krueng geujak kuet batèe. Batèe cit. Jak cok batèe, peuteungoh batèe. Alèh nyan nyang habéh tapike, na ureueng di meunasah beureumbang, teuh malam bak keudè kupi geupèh batèe. Puam, ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe. Nyang keu nyang buet geuh, batèe, pluek maté geuh. Watèe maté bak ulèe sineuk, bak gaki sineuk, geupeuduek batèe. Teukeudi tamong syeuruga meureumpok ngon batèe Hajar Aswad. Aswad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka pih na batée. Asoe nuraka waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon aneuëk batée. Geutanyoe dalam ibadat geutanyoe meunyangkot ngon aneuëk batée. Ka'bah nyan batée, Teungku. Ya, tanyoe keunan keu seumayang, kon taseumah batée. Allah peurintah keunan keu mandum keu persatuan geutanyoe, artinya meunyangkot cit ngon batée. Ka Allah, Nabi Ibrahim geupeugah Ka'bah. Watée geupeugah Ka'bah lé Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Teungku, geuikat unta ikeue inan, geupeuéh unta. Jadi bak geuikat unta nyan geuboh nan Hijir Ismail. Nyang keujeuet ureuëng meurupah-rupah keunan tamong jak seumayang bak Hijir Ismail. Bak iéh unta Nabi Ismail, Teungku. Nyan dub mulia, geupeumulia trok bak unta Nabi Ismail lé Allah. Nyan iéh unta geuh nyan meurupah-rupah ureuëng keunan, itanyoe bak taéh, itanyoe hai tem éh gob. Ka, rupanya watée ka lheueh nyan ka geupeuduek Hajar Aswad, Ka'bah ka lheueh, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah." Hai, dong bak sagoe Ka'bah. Hôi lé gata, tawök lé gata ubena manusia dalam donya tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geuhôi, geuyue hôi manusia. Tahôi lé gata nyang peurtama manusia nyang ka udeb. Nyang keudua, tahôi lé gata manusia nyang gohlom udeb. Nan deungoe kok aneh haba nyoe kan? Nabi Ibrahim geuyue lé Allah geuyue hôi manusia nyang ka udeb. Nyang keudua, nyang gohlom udeb. Artinya nyang ka maté hana geuhôi lé. Tah manusia nyang ka udeb. Ha, lagée tanyoe ka udeb. Tah manusia nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim ma, mantong lam sulbiyah, geuyue hôi. Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak teukeudi lôn hôi, ya Allah, han deuh deungoe. Awaknyan di meunasah beureumbang lalée jak u blang keudroe. Awaknyan di meunasah beureumbang lalée meukat keudroe. Hana mungken deuh ideungoe lôn hôi, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe. Beudôh gata hôi." Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, geuék ateueh aneuëk batée sineuk. Nyan batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Jadi watée takheun makam, itanyoe tapike kuburan. Padahai kon, bahasa Arab kama berdiri, makam tempat berdiri, makam tempat berdiri. Kamat. Keunan teuh seumayang geuyue kamat? Peue kamat? Berdiri dong. Dong baru Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dong, dong, dong. Ha, pasal dia kan? Geuyue dong. Rupanya Teungku geudong di Nabi Ibrahim. Watée geudong bak sagoe Ka'bah, geuhôi tu ubena manusia. Geuhôi. Jadi meunyoe basa geutanyoe ban geuhôi meunoe, Yusuf. Ka ubena Yusuf lam donya. Yusuf nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb, nyang mantong lam pruet ma nyang keuneuk boh nan Yusuf ka geuhôi. Ibrahim, Daud, Zulkifli, nyang macam geuhôi nyan. Geuhôi mandum, "Keunoe, keunoe jak, jak tawaf. Ya inong geuhôi Hindon, Jainabon, Bunsu." Geuhôi mandum, "Sapiah, keunoe." Rupanya Teungku, soe nyang seuôt? Roh geutanyoe seuôt. Iseuôt lé roh geutanyoe, "Labbaik. Labbaik." Peue labbaik? Kamoe peunuhi panggilanmu, ya Allah. Nyang keujeuet ureuëng watée geujak u Tanoh Suci, ban geutamong bak Tanoh Hareuem, nyan lam moto kheun mandum, meusti ureuëng dari Madinah beurangkat. Watée ka trok keuneuk tamong lam Tanoh Hareuem Meukah, nyan ramé-ramé kheun lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Ya, labbaik, kami penuhi. Jadi na bahasa ureuëng meunoe, ku meunyoe bahasa Tengok, meunyoe bahasa Aceh meunoe tapeugah. Watée geuhôi nyan, oh, geuseuôt. Jadi phon ju geuhôi meunan ban geuhôi meusti Ismail. Oh. Na nyang dua goe sot. Oh, oh. Na nyang lhèe goe. Oh, oh, oh. Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe basa nyoe. Nyoe pat lôn geusot. Na ureueng ka hék geuhôi, dudoe geusot. Nyoe pat lôn. Na ureueng nyang hék geuhôi, meusigoe hana geusot. Jadi maka udép geutanyoe Teungku, meunurot taseuôt. Nyang keujeuet na ureueng Teungku awai geuseuôt bagaih meuteumé jak u Tanoh Suci. Manyak ka meureumpok jak u Tanoh Suci. Barô ihafai Quran 10 juz. Ibeudôh bupati ibi tiket saboh jak u Tanoh Suci, 10 juz ibaca Quran ihafai, ka leupah u Tanoh Suci. Bagaih iseuôt. Itanyoe nyang tuha-tuha abéh juz ka tahafai, juz wortel, juz bukat, juz hana boh timon thok, hék tahafai, hana leupah-leupah. Na ureueng teulat geuseuôt, ka teulat meuteumé jak u haji, ka tuha geuh. Ka payah ngon kursi ruda barô trok u keudéh. Ha, na ureueng nyang hana geuseuôt, sampai hana leupah geuh. Kaya di meunasah nyoe, meunasah Beureumbang, kaya beurangkasoe jeuet. Na nyang rumoh ka lhèe boh tingkat, tapi na rumoh inong balèe, gobnyan ka leupah u Tanoh Suci. Nyang lhèe boh tingkat rumoh nyan Teungku bèk u Tanoh Suci, gobnyan u Tanoh Mirah hana tom geujak. Lé Tanoh Mirah matang. Hana roh geuseuôt. Rupanya ureueng nyang seuôt nyan meunoe Teungku. Lheueh geuseuôt, beudôh Nabi Ibrahim geutreun. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih Teungku midong teuh Iblih bak sagoe Ka'bah. Nyan trok bak sagoe Ka'bah na Iblih. Idong Iblih meuihôi teuk lé Iblih. Iblih pih jihôi manusia. Ihôi lé Iblih, "Pulan bin Pulan." Na nyang geuseuôt, "Oh!" Maka ureueng nyang geuhôi, ihôi lé Iblih nyan leupah cit u Tanoh Suci. Tapi watèe trok u Tanoh Suci Teungku, lheueh troh keudéh u Tanoh Suci hana geuteumeung ibadat. Na ureueng inong trok keudéh Teungku meuhalangan sabe-sabe. Hana geuteumeung tawaf, hana geuteumeung sa'i gobnyan. Lalée ngon meuhalangan sabe, piôh halangan, cirét sabe-sabe. Pokok jih urusan ngon pampers saja gobnyan. Sampai ka geuwoe Tanoh Suci, hana teupeue pih. Maka na ureueng nyang ka leupah ngon panggilan Nabi Allah Ibrahim Teungku meuri ju. Meunyoe ya agam barokon luweue puntông teuguwoe kamija krông. Nyoe beutôi tanyoe kon hanjeuet sôk luweue, kan? Tapi kamija krông barokon hana tupi bak ulée, nyoe ka na tupi. Barokon beu-o seumayang, nyoe ka jeumot seumayang. Barokon beu-o seumayang sunat, uroe nyoe ka jeumot seumayang sunat. Barokon kriet putôh bina bulée, meuputéh ya kriet. Tapi lheueh geuwoe Tanoh Suci ka gét akai. Teuh aneuk miet muda ipeugét santunan aneuk yatim, peugah nyoe tabi breuh, geutôi ka bak lôn gacok 10 boh guni. Aneuk miet pemuda ipeugét dakwah padum sép péng, pat bak lôn gacok bacut. Ya, meunan peue-peue nyang ipeubuet lé aneuk miet muda keu agama geudukung, nyan tanda panggilan Nabi Ibrahim. Tapi na ureueng panggilan Iblih Teungku. Ya, nyang panggilan Iblih nyoe teuguwoe Tanoh Suci meuramah ju-ju. Di ureueng inong, meunyoe basa tanyoe ureueng inong barokon Teungku hana dub nan keutat, geutôi luweue, nyoe luweue cukôp keutat ka. Sép keutat hajah. Teujak ureueng rumoh itanyong kiban keuadaan hajah, geuseuôt, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Geukheun lom, "Kameudoa, ku beuh beuleupah ku sigoe teuk, untông hana geutamah, ata barosa hana paih." Ban geuwoe hajah nyan di yuma, di silop cukôp manyang, teumeuceungklot silop, teugeujak geuh nyan peureuséh lagèe burông woe jrat. Di kacamata, ya Allah, Tuhanku, bebe kaca pion Honda seublah-blah. Di kawat igoe, Teungku, 8 juta kawat igoe, ijo keudeh kawat igoe. 8 juta geupageue babah, igoe ipageue lampôh. Igoe nyang ka geuikat 8 juta bèk itamong manok u dalam. Rupanya ayam penyet, ayam loncat, mandum ilop u dalam. Panggilan Iblih. Hana artis-artis keunan. Woe Tanoh Suci, goyangan leubeh parah lom. Ha, kan? Nyang tajeuet peugah nan, Teungku, na nyang teupeh peurasaan, na syedara ilang kawan. Nyan, neukalon panggilan Iblis. Meunyoe meunan, Teungku, ka. Ha. Oh, lheueh Nabi Ibrahim geupeugét Ka'bah, Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, Nabi Ibrahim geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Nya, ci deungoe doa Nabi Ibrahim. Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Rabbij'al hadza, ya Allah, neupeugét hadza ini baladan, ini nanggroe baladan amina, nanggroe nyang aman. Neupeugét nanggroe nyoe nanggroe aman, ya Allah. Warzuq ahlahu, neubi rezeki, ya Allah, keu ureuëng nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Aneh doa Nabi Ibrahim. Pakon aneh? Nabi Ibrahim geulakée, "Ya Allah, neubi ureuëng nanggroe nyoe rezeki boh kayée, ya Allah, buah-buahan." Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Di Arab nyan boh kayée dumpeue na, Teungku, boh pisang di Arab. Subhanallah, cit nyang bak-bak Teungku Haji nyang ka lheueh jak, ubé-bé sapai boh pisang, Teungku. Saboh tapajoh ék nyang dapat ulée glé, Teungku.